Bon dia, bon tard, bona noche, welcome back de un altre episodi on Wills VJ. Doncs episodi ha vist amb aquesta overcoming struggle, fear i relationship. So, ens vaig parlar over the struggle, fear i relation. Som de contar vos en mi parte. Com a si cert con de tres temes. So, és el vaig de tema de let's talk ave. Anto, ja em deia por venir a mostrar bolso con amas y cierta cosa y aportar mi ayuda a botarme que pasa de cierta cosa y así no nos va como me te quiere me evolve para la comunidad. So, let's get it. Escape con mi boca. Mira, me la treina, pero nunca más sé. Te hago, pero me veo más sé. Tú me dices, me voy a ir a ver para vos. So, te un challenge para mí, pero ya me quedas un thumbnail, pero me quedas algo diferente que thumbnail. So, me dices, ya me lago mi mes best. So, me puse ahí. Como vos, como escape, de manera como escape en tierra, mi escolar de bases, así en mi mes todo escape. Dada gente que não amava também. Des, me dá escribe assim, não, des, não é só de boca, mas só na mão. Assim, me dá escribe. As preferidas. E vou andar em beira das drogas para compreender que me escreve. Mas largo me escreve, mas mal esta beira. Pero. Já me acaba a escola assim na mês. Des, um próprio e frango e próprio aí mês. Para dar algo assim, eu ouvi, mano, com o pão, bem. Fui com ele, está, mano. Fui em challenge, pero. Quero mostrar para vocês aí também, aviso. Mas assim, é duas coisas novas, igual, duas coisas novas. Por mais que nós comecei a tema, me quero. Para vocês acordar, algo como eu aí. Mencionar algo aqui. Para assim, vocês compreender. E vir a passo com vocês um pouco, vocês me apiando. De experiência, e me quero ver passo com outra gente. Persona não gosta. Para ver sweet hora, live to hora. Para ver bom to hora. To preach kindness. E quando a mulher é so innocent, quando nunca não faz nada, não sei nada disso.
Senza un po' di guacciotto con te, se sei di persona, quello che ne si trova il masco di un'altra persona. Sei mi con tanto di esperienza, persona che mi non pensa che lo hai certo con l'Asia. E la persona che mi ha visto, per quando sono in senso lift ora, sono sweet coat ora, senza un po' di guacciotto con te, se le parole che mi ha dato bisogno, non come che di ora che la passo con me, mani, shit. Ando a sei da persona come ti tengo a mano in candela per trust that lì so penso in sei di persona come as per tengo a ciotto mi chiede fulle show ne non sai come sana struggle come ti chiede di me mess ma struggle di un po' più because di un bile in general furale pro me ta vai da rostul mi ti chiede a poi mi stavo lo mi passo ma poi sto con me bene e mi ha dato un video in maniera di molto per me come vai dare sul un video di vai school correndo lunga ma anche come mi dà da siete che io più sopra mi dà da siete io anzi ma cambio mi vai dare sul e sto che dato mani wow mi tengo di lavoro questa che mi tengo di come va a settarmi in mese come vai home con niente come va la gente di Wacme, come vai a scuola e sentivo confortabile, come vuoi morire per un mese, come vuoi morire per un mese, come vuoi amico non ti aspettavo. E so che è stata grande, pa. Cambia di un mese che pura cana non è buono, per un mese vai a fuggire lo stuolo. Tu mi chiedi se è uno dei miei biggest struggle, non come overcome, da face it na, in maniera di come sa. Aceptarme me hace eso parte más para mí como estar así más duro da aceptarme me de arrestul satur cos de mi meses no la que doctor mané hay nada no pisa mi nada siempre satur cos aquí me ting pa así na mi pora que am como lo dice aceptar güey que vida así na y tengo bye y once más de say maya go mi puedo comenzar a mover, mi puedo comenzar a dar el stop delante de while mi tarde lo sol, mi puedo bailar delante, mi puedo tomar más llamar como mucho. Te ahora me voy de que no para comenzar a aceptar mi mes en la escuela, des para purva da normal que tuvo mucha purva de hacer más cosas posible con tanta ambita así. Mas che come da struggle, un forbido, non è stato un po' di travel, mi ha dato un travel in mi resta il mes, sarà poi il giomar, che è stato un mio driver, non è stato così, mi ha dato così, ovvio, se mi ha dato un pasta molto ricca ainda, e tempi, già è ora, ma ne, quando mi ha accettato parte di base, è stato bene, bon, mi ha dato un mistero che ho, un po' ma ne, ha sempre fatto mi mes viendo, y mané no piensa en sei pero piensa en mi profer. Entonces, por tanto, hay un poco de struggle de decir cosas, no compartir y compartir con ellos. Se trata de struggle. Es más fácil overcome, no pasó. Me doy una manera de chiquito, pero me da face, mané. Mi struggle me da face, mané. Lo que me da por. Y así no me siento, ¿sabes? Porque. Sí, un guaco, porque. Se trata de un parte de chiquito, ahora me da struggle. Parte de aceptar mi mes y con lo veo un coño de escuela. Se trata de parte más duro de struggle ahora me chiquito. Once me crece, me pone a ver un tío más grande. Como hace transición de bahí, mavo, costo de ver más era, pero puede más sentir, puede más. No, al inicio, puede pensar más de lo que anda pensando de vos. Eso puede ver menos un tío, mané bome. Ando, me da de manera que hago un meeting y miedo de ese ahí. Si ya me da de una sala de un base de playa para Santa Cruz, con todo el de San Antonio. Ando ya, mané, puede conocer full tour o tren de nuevo. Para que tú vienes como confortable con el papi. Full con tren de nuevo, eso. Se da de un hopi, hopi, de urbano, me estraba, me da de un hopi. Me da de esa con la escuela de hacerme, me da de esa. Con papá, yo, mané, pongo teenage life. This. Che massimo fece in maniera di
El puro da más duro posible, es más serio posible. Me da todo mañana, mané. Ya me da base a chay ahora, madrienta. So, tata mané más sobre mi so. Afán, me da todo porque cierta gente so. Me da todo bien serio, des. Es seriedad, mané. Donde la gallina, mané. Y van a echar chica y que so. Se ha dado un día mi. Estrago la mané, me ha quedado. Que era pasa de coi. Ando. Ya me quieres tu cola, sep mi upio, mi bon. Como le dice, es switch y struggle pa. Aceptar mi menos col como mavo. A cambio de vida y. Me da sin de más llamar. Pero da mi todo bastante inseguro de mané. Me va a estar luck. Pero me da de un estudio de mané. En fase mavo de mané, acto, ¿sabes? Para mané explorar, que nada, me da explorar. Cuyende, cuche, con diferentes cosas. Y ahora, de todas maneras. Dile más que struggle y inseguranza. Pero la que da me falta un par de luna. So once como hay que mi friends me clican. Na hay que live mi opriba. Seguranza de sin dad echt. Me no seguro back de mi mes. Lié. Me da por un fun. Desde ser la parte como overcome struggle. Tamane. Acepta ayuda de otra gente. Y. Hace algo, no tuve en deportar. Quiero hacer algo malo, tenía que hacer algo bueno también. Quiero ayudar también. ¿Cómo no? Y que a todos los trogles, ni bien poco, no. Un paso ahora me da más yo también, ¿no? Entonces me di cuando se da también después, pero. Te conozco, te pasa más yo, pero. Me salgo de build up. Era grande, con un. Como no que pasa de gato. Entonces. Ya ahora. Esta es la parte más de. De. Mane teenage school y struggle school. For the rest, me ha tomado mi porra de struggle o algo, me no tengo yendo con. Me da face struggle o pelilla, pero. Me da porra de mane. Once me siente, me da porra de saga, mane. Ya trae mi ba, me da face, mane. Me da baile, me lleva, mane. Like, we pass off, mane. Combo overcome, lievo, mane. Te hace mi vista, mane, struggle, me ha comido a ti. Toma la insegurancia, o bien, no te quiero. Siempre me da preach, papi, o bien. Pa me da seguro, pero mi sa dilgo, ne, mi sa dilgo. Seguranza e tal. Ora il paese ero stulo, ma ne. O che mi è una grande mes mi ti un par. Come ti dilgo, ne. So mi da un piso a camera mi corpo e. Certo, quando mi di salute non si forza. Però, again, buon, buon, buon a te riparare mes, ma so. Mi lo zaino che non mostra nada. Mi da dilgo, uppi cosa mi mes, ma so mi ti chiede. Tu vivi a me, ti aiuta mi mes. Con baby, ya te escuchamos de ya no me ayude, pero mané. Me diciendo que parte más incierta para mí me escucha mi mes, para videos donde se ayuda mi mes. Y como hubiese sido esto que recién cometí, como te dije, lengua de abuso. Y el bueno, bueno, me te fijas en él, me te viste por una overcome, ¿cierto? Conan, y digo, Conan, pues. En día de fácil, en día de fácil. Pero me lo va a meter las malevras de ese buami. Es bueno de. Reparar con. Fácil, me lo voy a decir, no muestro, porque. Fácil. So, es de. Struggles. Fear, me nota una persona. Con el fear, me nota una persona con miedo. Bueno, pues ahora tengo un video anterior. Me nota miedo de nada. Me nota una persona con miedo de cosas. Me nota miedo de nada. Dos miedos que me tienen de llegar. Miedo de Dios o de para mi mamá, mi dado. Tengo dos miedos que me tienen. Pero por eso, miedo de nada. Miedo de UN. Que miedo de un challenge. Para mí, miedo de un forum weakness. So, yo no tengo para aquí conmigo, me sirve de weakness en cierto con. Of the end. So, miedo de nada. Pero sí, me dijo que fear. Ma dico fear di get bully, ma dico fear di. E non acceptami, ma dico fear di. Non por essere friends, of money, friends accept me. Se di fear non come dico, non come overcome. No? Fear di bully, sempre mi dà di mia di fear di bully, sempre mi dà di mia di get bully, per dare il restul. Anto, tanghi Dios, lunga la pasa. Cumbia la purba pasa de
Mavo, tú me mes a face, mané. Mas lá eu passo por um tempo, mané. Tá me atuar, hein? Pra mim, eu não me assino, mané. Me dá uma roupa, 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 coisa. Mané, por exemplo, são coisas, mané. Me dá uma roupa, coisa, feijé. Sem dizer nada, até agora comida, mané, fala. Andou. A pessoa me dá uma mané, puro, puro, puro. Me dá uma sapa, sapa, sapa. Tem uma coisa, pá, que estão, done. Me mesa, bai. A pessoa não me diz, bom, que tem um problema. Se você quer ter um problema, é, mesmo não, vamos, let's get it. Andou. E com a minha mãe, eu falei, é, chama-se Colmes. Depois eu fui friends, a mulher dele me trocou, né? Então, me tendo assim, mano, me atendi, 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 uma face é overcome bully, se ela quita de BA. Facing é accept friends, com friends accept, né? Se a mulher de mim é de maneira, mas sem de menos com friends, ou sem de menos com outra gente, ou não tá ligado, sem de menos. Por exemplo, nunca passa, sem nunca, tô até caso, sempre uma, não accept me bom. No friends, tô bem, não tá ligado, sem de mais, com não, neste BA, qual a minha nota gosta. Então, me dijera, mía de aquí, de BA, pues anda en la mesa de manera y llamar face. Esa que mané por besar, que por besar. La que no se hace esa que pavo, mané mía te gusta ayudo. Nunca, pero se habrá mandado mané por mané, y la que me hace esa que pavo. Con antes, mía de aquí, te obliga. Pues me siempre me te pisa. Me fiel de friends, of conociendo, no, pero te dan que no. Cierta persona, no. Cua, la que me, help me out. Te dan un. Mi mesa por hacer, se da parte de mis friends, persona que ayudamos. Te voy a agradecer, ¿no? No por comunicar con persona en dor de lo que me tengo. O vivir a mí de shy, por lo que me tengo, por ahora me conocí de nuevo. Me de shy, pues, hombre, menos aquí también de show. Menos así, pues, hacer mi liberado de oro estúpido. Si yo vi shy, van a ser todo miedo. O pico me da a ti, ¿cómo has de overcome esta? Mano, challenge ainda, mano, puntra ainda, porque quando me conheceu de novo, me deu puntra, mano, certo, quando eu me escute que quando eu me e essa algo, como me tem bilhete ainda, me dá assim, me close, me dá assim, de novo, me deu custo puntra, mas me saquei que pode contestar, na base de Kiko, pode contestar, me dá act, na base disso, me deu custo puntra, me deu custo escute logo ainda, tô pensando de custo observar. Se ainda não gosta de fazer o picos, então você é nothing. Se ainda não gosta de papi, então você é nothing. E assim eu me fiz, é fiel de maneira como comunicar com ele, ou medo de comunicar com ele. Pois eu me dá seguro de mim e seguro com ele. Que é só que me dá de onde me quer. Então, para não ver, mané, estou trabalhando de comunicar com você, para que o que pode mim, o que pode bisa. Só bem a bisa, não faz nada. Para mim, o word é nothing. Vou show me, para ele chamar o que eu faço. Mano, para que eu chamar o que eu faço, né, Bob? Que seja, mano, quando eu cobri assim, mano, eu não grande. Pois eu não passo nem o picô na comida, mano. Pode querer o que eu faço, mano, na área de perro, né? Dois, terceiro e três filhos na comida, mano. Uma grua, tem, para uma grande, meu filho, em nada. Só uma passa de um picô. E eu prefiro como está assim, a paz acaba. Está de medo de perder ainda, me dá de medo de encontrar-me com essa compadilha, certa situação. Eu sou picona como está de medo, não? A paz de reinar, a paz acaba. Eu não quero ter essa empa de medo de nada. Vamos, né? Então, quando você é amigo, né? Eu vivi a um ano, eu não, para, você sai, você sai, você sai. Mas então, se por não passa de algo, não precisa um ano como ele fez. Para não passar tempo, para não se conhecer assim, para não se com etá, para não se com dele com ele, para não passar cubo, para não passar dentro de junho, e ainda não às vezes é cubo, mas não passa, ou bebe a forma escuta um ainda, e não diz papi, a mãe vai, às vezes aí sai, tem bebe a partir do ano, mas faz escutando, parece, não se começar como pareia, ou bebe a não trai, mané, e botar,
pueden variando a voi diferente e andiamo per via chi con gli anni male ti consiglio proprio domani quattro cieche forzali quattro cieche non ma ne ho bisogno di ronda di tre cieche una dura e largo gli uochi mettiamo quattro tre quattro cioè come ti chiede mi da single e mi da happy single mané. Comprendemi ben c'è da mi nocchiare ti muore la giungo che mané quattro anni che mi sa che ti freedom mi sa che ti mané mi enjoy mi mi sa che ti mané growing enjoying mi sa che ti enjoy è that che mi sa che ti non ti compromesso non ti bisogno di nada che mi dico così o fino a bisogno che mi dico così so mi distima con e sei mi distima con il freedom come libertà di da chiamare di da experimentare di da explore sai non mi contento sì lo che posso work tobera tobera posso fare in piazza lì che sai che c'è che adesso io dovrei posso fare non dire che c'è che fosse dove c'è speciale come brano posso fare che c'è che con asino non sei in persona né tambe da sé persona io ti imparei e non vorrei mi da sali con una auto femmina la persona che non ti impari a andare da single la persona che può uomini con assini non ti innaggia per quattro anni non ti dico mi da del copie ma tu c'è cosa mi pura mi da single mi pura anzi io che mi chiara onde come chiara quanto come chiara con chi come chiara chi ora come chiara non sai quello che mi chiara perciò sai di freedom come chiara oh ti vince a te quello che mi chiara mi ne chiara di un relation come tengo un mese di compromesso che sei, bis, sei, che mi dia, sì, che ora mi tengo bene, se mi tengo io a mia visione, mi dà, a fede, mi no, mi ne carnaggia con, che ha con libertà, mi ne carnaggia rabo, mi ne carnaggia nada. Per esempio, tu mi dà, ma ne, contento con, mensale con chi è, mi chiede, che ora mi chiede, ma se sei da, sei da, mi dà, mi esorpi, per esempio, sei da, mi dà, esorpa, mi dà, mi dà, sei da, non si può, schifo, non si chiede, quando non si chiede, che ora non si chiede. Devo trovare, sì, mi devo dare la e non conoscermi. Mi devo mi stima deeply, mi devo love deeply. Once come devo share love, mi devo essere deeply, mi devo andare romantico, mi devo questa love, mi devo questa affection. So. Once come devo andare, mi penso, mi tengo di una, mi devo best una persona per sentire. Ma sono un top, come reina, come. Come ci muoio, come deserve, come ne. Andò. Pammi se mi non puoi, tu non mi sai, non ti nage bene. E se senti quello che mi sento come, senti come, chiaro di noi, ad esempio, sono andato a buscarmi, sei, tampoco, tanto, mi ha dato qualche motivo perché come questa, di un relazionamento, mi metto in segreto per altro, vivo con altro con segreto, vivo con altro con, la cosa mi sapeva, sono di un circus, vado a break con altro, si potrebbe trovare, vado a leggere like, looking stupid, non sono pammina che dire che con lei, mi non chiedo a Rondi e Coni, mi non chiedo a dire che è cerca, ma perché come questo di una relazione si può si può dire che è cancer in quattro mesi buono, ma guarda per sonno non se ne fa frio tu non è un mese a tempo per essere Coni a cui mi dico 3-4 anni come single mi posso mi avviso quando mi sali mi avviso come di tu non è un mese a tempo per esplorare, per freedom, per avere fun sono mi non trovo motivo perché come mi sto dialogo con mi sto in segreto, mi sto in cambiamento, mi sto in circus, mi sto in payasata, mi sto in break, te lo vedo, che te fai l'altro che niente, come del lac, lac non potrei cana con certe, non del lac, non, ma sarà stupid, non ti make sense. So, se sei parte di relationship, entro pareja e relationship, normale, io mi consiglio. Relationship as friends, non se mi pida, ma però ho più friends, mi conosco più friends, mi riconosco opinione però friends poi mi da uno of those sei fammi da friends mi da trust of friends mi da deal con of friends come ti chiede tutto a real true e non ho trovato sì no questa è stata one of my biggest struggles questa struggle combinati struggle and relationship as friends di come se mi viene mi da share whoopee love me, Jerobi. Trunas,
Pues vale, mi otro episodio, ¿no? Que mañana pues tiene fin, incluso fin de mi mes. ¿Cuál tiene por visado? Que yo muerte un becar. Yes, me dio un becar. Pero es una gran, me dio esta ayuda. Y además, como te ayuda a enviar mi mes, me dio esta... La como otra ya no siente bom mal por mi mes. No siente mal a mi mes, me trae ayuda. ¿Sabes cuál tiene por visado? Es esta a mí. Que está malo. Está malo, pues yo. Como veo que ayuda a otra ya no, porque... Bueno, otra vez mal, todo el bombe se mata así como ¿cómo no? Recién me siento, me face, con 12 años, como tengo comunicado con él, más óptimo el bombe de Dios, desde de reales, que también hago power, para face, struggle, como puedo encontrar en la friendship. No le hagan manera a tomar base, no le hagan manera, visado con ando así otro, con. Y en ahí, la gana pienso cuando toma base. Pero por una persona, por una persona, ¿no? De la gana pienso que vuelvo por una. De manera ahí, tu cosa es bon. Pienso que por una viene y still give it less. So, por donde pago, por donde lo que Dios quiere hacer, por donde no hago power, por donde no hago. Que no puedo seguir adelante, como mes. Mas trovo o pientre trouxe a persona blindly me tem que mandar candela para então tu sabes o resultado certo com nota sim já bandi então tem nada no primeiro shit é coia também que não mas trovo mané bom mundo do mané bam cai de outro ter uma também mané um persona seguro mané mané uma visão mané jogar não sou bom e quando encontrei um persona aí così ti mostravo che vuoi sì di là dei panni là dei vuoi se sa che mani c'è persone e io noto parola su me dico ah perché tu non hai valore mani a me mani c'ho un mese word c'ho un mese e cano perché mani te ne amo come se mani realizza e once we share love sorry per we share con un mese per me once we share love e time sorry per we share love e time con un mese per me. Porque hay dos cosas en batalla, nunca más. Dos cosas en batalla de personas. Pero no es tanto, es el tanto. Por eso es el mané. Tanto. Cuando cosa vira bom, con esa trecha, de ahí, ¿qué anda llamar? Llamar como vira llamar. Pues ahora, ¿está aquí? Llamar está aquí, ¿no? Pero ahora los dos están aquí, ¿no? Ok, está bom. Llamar está el pe. O cosa vira, hey, o mi cara de payaso, ¿no? Tabo tiene cara de payaso. Manson, trobe. Share love time como mes por mí. Por mí que voy a share con cualquier otro gente. Sé de dos cosas como no tiene el back. Entonces, que persona de true, voy a encontrar. Y ahí es mes un cosa back. Lo que da mutuo nunca te cambia. Lo que da mutuo nunca te cambia. Voy a recibir siempre. Mes un cosa de lo que da mutuo. Tem uma coisa que está fake, mas não é uma coisa. Bom, mas você sabe distinguir o que está fake e o que está verdade. E o que tem tantas cercas. Um pera bom, não estou de years. Só me tenho assim, não once. Como foi a minha, pá, me it's over. Só eu me entendi com friends. Por pisa, com ei, já marca coisa a mim. É friendship, eu já marca, mano, é friendship. Atrás, eu já marca, stop, friendship. Mas eu, nope. Me nunca. Tá, es un cu, lo da un bel già per me. Se mi sembra mi da chi fu mio al, te da mi di un bel cort. Después si vu por visa guei, chamar da otra yes, se è normal. So quando vu chi fu mio otra mi lo da otra. Tu hai mi da chi fu bel love, mi da chi fu bel attention. Se mi chiara mi è un cosa, se mi salo che ti senti. Pa no hai, se no. Ti chiara mas trovi, e mi lasso 2-3 anni, cu, insicuranza, mani. Que me lo de nuevo, mané, de con esta cena. Y ahora que me den etapa, mané, me debo ir serio, me debo ir, mané, duro, me importa, y un fresco, mané, me sa lo que, en el poor of the capaz. Me debo un problema, mané, tiene freedom de ahí. Sabe que por, sabe que no por, sabe que si te true, sabe que no true, la que se va, sabe que se por, la que sabe que average, la que se, con así no es.
Me hacen siempre. No quiero que tú costes un final. Siempre por valer. Sin editor, falta sin editor. Manera sin editor, stroll. Pues se da. Que se puede fuerte, se da, se puede duro. Me capisa un par de cosas. Si puedo querer yo de una mañana, o pibe a escuchar. Se da mi manera para yo de mañana. Si puedo share love, siempre share con mis bromes. Please, me hacen. Solo que con el pasco, o sea. Y con el. Te ponemos struggle, te ponemos. Cae de onda, te ponemos. Piensa menos de un mes. Y me quiere, que no me asesina. No me asesina. Pues ni un pico cerrando y poco, si te bom. Y consigo por ofrecer un mes. Desde una buena mes de cena. Y me gusta, mi persona, mi día le gusta el disco. Pero este es mi smile. Este es mi. Mi sale, este es mi muestra bom. De cómo se para mí. Smile que me compas contento, pero smile es una forma de power. Espero que os guste el episodio que como cuenta un tiki de roughly de lo que me overcome, lo que me face and the struggle, fear y relationships. Me espera que me pueda ayudar a vos de una u otra manera. De alguien a torturando que da esta mensaje, me DM y gusta tu episodio. Y la reacción no fuera la reacción. Tanque de corazón, nos estamos back de un otro episodio donde soy Jay. Corre like, share y subscribe si no lo haces ainda. And peace, one love, y remember, anybody perfect. Let's get it.